Azul fell-awen s umata, ass-agi d imensi n Lmulud. Acḥal yecbeḥ ama d Lmulud, ama d Yennayer, ama d timlilit n twaculin akkagi ɣer yiwet n tiremt. Ass-agi d iwzan akked seksu. Akka i d-cfiɣ txeddem yemma, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, di Lmulud, seksu s uyaziḍ. D acu i t-yifen akka? Ala beɛda ass-agi ddmeɣ taḍebsit seg yemma, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. D rriḥa n yemma, limer telli ass-agi yemma, tilaq ad nemlil ar yiwet n tiremt akka, ar yiwen uḍebsi deg uxxam-nneɣ. Maca attan ar bab igenwan d tigeḥninen akteṛ-nneɣ. Ssarameɣ-as dinna Lmulud ameggaz, ncallah ad teẓẓel ɣef yidis ayeffus daymen di lǧennet, akked tiyemmatin akked wid yemmuten, ncallah ad ilin di lǧennet, ad sen-yeɛfu bab igenwan. Nniɣ-d, surfet-iyi. Nniɣ-d akka, ass-agi n Lmulud, nemlal-d akka ɣer yiwet n tiremt d seksu s uyaziḍ. Nessaram-it d Lmulud ara yekksen tuḥsifin. Nessaram d Lmulud ara d-yawin lehna, talwit, tayri, i myal yiwen, i myal yiwet. Acḥal lhant leɛwacer akka, ayɣer ssemlilayent-d irkel tiwaculin. Leɛwacer tameggazt neɣ timeggazin.